Vieil homme ? Achille ? Qu'y a-t-il ? Achille est mort. Oh, j'en suis navré. Il est mort paisiblement et dans la dignité. Tu veux une cérémonie ? Oui. Prépare quelque chose d'approprié. Je vais faire creuser sa tombe. Pourrais-tu tous les rassembler ? Nord, si tu lis ces mots, c'est que je n'ai pas réussi à te dire adieu comme je le voulais. Mais le bon moment ne s'est jamais présenté. Je te lègue les terres du domaine et toutes ses ressources. Tu sais désormais que ce lieu est devenu un symbole de la plus haute importance. Notre communauté servira d'exemple à cette nation en devenir. Mais plus elle grandit et se renforce, plus elle devient fragile et difficile à défendre. J'espère que tes amis qui font venir ce pays au monde en ont pris pleine conscience. Ta grande ténacité et ton honnêteté sans faille t'infligent un énorme fardeau qu'un seul homme peinera à supporter. Mais si quelqu'un peut le porter, c'est bien toi. Tu as réussi à ranimer l'espoir d'un vieillard, le vieillard que j'étais. Et je t'en suis reconnaissant. Je te demande de m'enterrer sur la colline, celle qui surplombe l'océan. C'est à cet endroit et cet endroit seul que je veux connaître l'éternité. Je suis heureux de t'avoir connu. Et je me réjouis de savoir que tu vas guider ce pays et ses habitants vers des jours meilleurs. Ton frère, à jamais. Ce n'est pas un jour pour la prière ou les sermons. Achille n'était pas un homme de Dieu. Pas du mien, en tout cas. Mais il croyait aux forces supérieures. Maintenant qu'il repose en paix, nous pouvons lui témoigner notre reconnaissance. Nous déposons aujourd'hui sa dépouille en haut de la falaise où il a mené sa vie, afin que parmi nous demeure sa présence apaisante. Le vieil homme sur sa colline, celui sur lequel nous pouvions compter. Chacun d'entre vous le connaissait à sa manière.
et je vous invite à revenir ici pour partager vos souvenirs avec les arbres et les vagues. Achille, tu seras pleuré, mais jamais oublié. Va en paix, vieil homme, et que ton âme trouve le repos. Je te ferai honneur, vieil homme. Je ne t'ai jamais fait de vrais adieux. Je n'étais pas prêt. Mais aujourd'hui, je le suis. Le poids de mes responsabilités est de plus en plus lourd. Il y a toujours un nouveau combat à mener. Tu ne m'avais pas prévenu. Peut-être croyais-tu que ça m'aurait retenu. Tu te serais trompé. Et je sais que tu n'aimais pas vraiment cela. Ici, la vie continue. Les gens ont l'air heureux, car ils sont à l'abri, du moins. Pour l'instant. L'un de mes frères m'a posé une question qui me hante. Que se passera-t-il si... quand nous gagnerons... quand nous vaincrons les Templiers... Je suis incapable d'y répondre. Peut-être as-tu toi aussi essayé à ton époque. Tu me manques. Comme ma mère me manque. Où que tu sois... J'espère que tu es heureux. Au revoir, vieil homme. Jusqu'au jour où je viendrai te rejoindre. Et crois-moi, je te rejoindrai un jour.